L'autre moi-même, Christophe Gervaux, première partie, 3. Sans la grande herbe douce qui contenait Marin dans son avancée libre, il eût roulé sur l'axe de son corps, dévalé la colline. Il allait en confiance dans la couleur du soir. Plus bas, où il s'approcha d'Yves, il vit d'abord une silhouette, sombre et courbée, sertie d'incandescence. Yves serrait en ses mains un appareil photographique. Des paysages heureux en as-tu traversé? Sa voix surprit Marin. Et des visages heureux, une voix résonnante comme une corde tendue. Encore, il s'approcha et put lui murmurer. Dans une ville immense et sous une pluie cinglante, j'ai croisé une enfant qui courait vers un autre en souriant, sans chercher un abri. Une nuit plus au nord, un musicien sincère m'a transmis son bonheur au travers de mes larmes. Et souvent je souris de mon double reflet dans les yeux. Et souvent je souris de mon double reflet dans les yeux de chacun. Sur un iris vert, brun, noir ou peut-être bleu. Tu le sais, tu sais que la réponse est déjà dans l'espoir, que partout l'on espère. À l'ouest le plus lointain, comme en cette nuit si proche, que partout l'on espère comme j'espère ici. Yves cherchait de ses yeux à se fixer au loin. La lumière qui pâlit, le grand vent qui caresse engorgeaient son silence. J'ai cherché jusqu'ici cette terre de secrets révélés et pour moi sans mémoire. Elle garde pour longtemps ceux qui se livrent à elle. Elle me prend tout entier et me laisse sans force. Sans force pour l'espoir qui fait mal et qui meurt. Et je t'ai retrouvé sans t'avoir attendu. Pourtant, Marin, tu revenais sans cesse à mon esprit. Je voyais ce pays plus facile et plus doux parcouru près de toi, et la nuit plus sereine endormie dans ton rêve. Mais, à chaque voyage, ton image, chaque soir se voilait d'une étoffe de plus. Une peur, t'oublier, m'a pénétré comme un éclat de nuit, et puis m'a envahi. Dans le dernier soleil, Yves avait pu surprendre, à travers l'objectif, sa peau brune enflammée de ses cheveux dorés, sa lèvre en un endroit creusé comme par une morsure, et ses yeux ciselés au bord de deux abîmes. Ses yeux qui prononçaient, sur cette photographie, à nouveau, le rappel.